Maruiba Pau Manipur lenga ki senthang makhada Imphal amadi Guwahati Kolkata amasung Dimapur connect tawgadaba Alliance Air gi anobo flight sing launch tawkhre ticket mamal yamlabada lising manga dagi heleroi hairi Military chingnaba singna Imphal West ki kangsup singda leiba Manipur Rifles ki camp ta ngarang numidang drone sizinaduna bom thadarakduna landarakre Amadi Marimai Liangmai Kulda Kulai Paiba Singna Kul Asigi Nupi Taruk Yauna Misam Nipan Pubat Saiba Taurambabo Tongan ba Mahiroi Loop Singna akan mamoongda yaning da ba fongdorakle Kurumzari ISCOM Manipuri Pamit ing tabiri ba khwai punamuk putaram noksari hauju pausandokna bizari Viability gap funding ki manung sanna state lenga ki senthak makhada Alliance Air gi anoba flight ahom Chief Minister Nongthombam Biren amadi Transport Minister Kasim Basom nangase launch tawkhre Imphal dagi Guwahati Kolkata amadi Dimapur connect tawgadaba flight sing asigi mamal yamlabada listing manga dagi heloi hairi hiramasigi matang da Chief Minister Nongthombam Biren amadi Transport Minister Kasim Basom na thamkiba wafam sing People are suffering since the last 20 months. When the people are in trouble, we are part of India. We are Indians. We are suffering. So at least, please send a team here to assess the price of the fare tickets. And I will be very happy if you kindly instruct and arrange to minimize the flight ticket more lower, and if you provide more flight which can travel directly to Delhi, Calcutta or Bangalore. Saying about all these things, I have to appreciate the Union government, which you have already mentioned, Honorable Prime Minister Modi ji and his ministries as helping us like anything to bringing up the knowledge up to the level of the national and international level. Through various schemes, many schemes were taken up, not only in the civil aviation, road connectivities, infrastructure developments, and the social sector also. Thus, it is kind enough, Honorable Prime Minister is being launched, and I also inviting you, Honorable Minister, once please visit and let us sit together and please examine. Thank you. Jai Hind. The 3 new routes will now provide the people of state to travel early in the morning and late in the evening from the Imphal International Airport. These new routes will be provide new opportunities for travelers coming to the state, enhancing and bolstering the tourism activities. I appeal to the people of the state to make wise use of the new routes for their work and enhance their economic activities. Military chingnaba singna Imphal West ki kangsup singda leiba Manipur Rifles ki camp ta ngarang numidang drone sizinaduna bom thadarakduna landarakre thaudoga singarang numidang pung 8 makhairom taba adwaida thokhibani hairi bom adu Manipur Rifles ki personnel singna leiriba camp adu ki gate ta duna pokhaiki laibak fabadagi thoidokpa aso apandi yaukhide thajaba yaba pawgi likhulamagi matunginadi bom adu kuki militant singna thadarakpa oigani haina thajanare thodo asi hek thokpaga ahenba security force sangsenduna makhataba pamdaba thodok sing thoktanaba mikup nahum singna leikhi hairi Thasiki tang taranithoida Marimai Liangmai Kulda Kulai Paiba Kangbu ama laklaga Kulasiki nupi taruk yauna misam nipan phuba chaiba taurambabu tongan ba mahiroi lup singna akanba moongda yaningdaba phungdorakle thaudog asibu yaningdaba phungdokladuna Liangmai Students Union Nagaland LSUN na thadorakiba serol amada Marimai Liangmai Kulda thokiba thaudok adu mioibagi lichat natte hairaduna mara laiba singi mathakta matik saba action lokhatpiu hairi Amaromda Zaliarong Student Union Delhi ZSUD na thaudo asi tawhaidaba amadi tamthiba thaudok amani hairaduna khulai paiba mioi singadu naga furuk ki mioi sing kannaba leiba kangbu singni makhoi magna sigumba thawong sing satharakliba se hainingai leitana nungaite hairi
ZSUD gi Cherola Cinema Khataraduna Asigumba Thawng asi sathariba mioi singadu chawkhatpa khunai amatada makhoi gi mafam leiroi hairi Kumja lisingani ga mapanda lingkhatkiba Global Young Mai Koba Loop amanasu numit aduda matau karamna khulai paiba mioi kunlomna numidang pung 8 lom taba adwaida khul asida thomjilaptuna khunja sing aduna magi yumda numidang gi chak sari ngaida thoki haibagi matangda ningsingladuna Thaudok adubu yaningdaba fongdorakle loinana thaudok asida chenaba sing tongan ba international forum singda pukhatuna achumba wel tawhalagani hairi Tongan ba liangmai loop sing asina fongdorakpagi matungina January gi tang 12 gi thaudok aduda mioi amatam thina sokpadagi hauze Imphal gi Rasmedi city da laikanare amade atai soklaba mioi sing aduna Senapati hospital da layang pathap sathari loinana thaudok asida chenaba sing phaduna matik saba serak phanghanna bahona bada lamdam asigi miyam gi loop sing amade lengak namateng pangbiu haina cherola sina makhatari Indian Army Numit Thauramna Lakpada Chief Minister Nongthongbam Birena Indian Army the service tawriba muising amadi makhoigi imung manung da yafa pauzal pirakle se minister na maha ki ex handle da thagalakiba post amada Indian Army the service tawduna miyam gi damakta thawai khubak ta haptuna thogal tawriba singna leibak miyam da asoba ithil ama piri hairaduna Indian Army na tawruba thabak khudingmakta pangal thawna leina mai pakpa oirasanu hairi Chief Minister gi Larik Heminasi program gi makhada tha taruki oiba remedial coaching amasinduna TZ Higher Secondary School gi mahairoi sani romda kanaba phanghankhre thauramasi manung sanna sarukya ki ba mahairoi singla school bag amadi stationery items sing lemna yenthoki Chief Minister na maha ki ex central thagalakiba post amada lamdamasi gi school tamniba mahairoi singna makhoi gi mahi masing tamada sotha hodana bagi pandam dalengang asina thauramasi pakhalakpani thauramasi bu mapung faliba mari leinaba official sing amade oza singbu hainingai leitana thagatle thauramasina lamdamasi gi mahairoi singda chawba mateng ama piba oirasanu haiki Siguro hanap siyang malayama harawe at siyang sana ang kaya matong tapos na siya. Wana sa manis remedial coaching center din may matong tapos sa sindi doon na ang kaya na kuda kuda coaching chat pang ang jada ba kung may mama lady siguro ba sindi wana siyam na sindi padagi ako da dong jaba pangan doon na ang kaya na kuda like sa college na mama ikan ba da Bi may among pana coaching kaba private di pasyati nga coaching tawang ngam dala sinda sumanya free coaching daw iba sa pweda imatika na ni ozame am na so pasana tagpi tambi pweda atuga sumanya extra coaching daw iba sa pweda may am improve tayo makata na sumanya coaching daw iba sa yang nangay hadi tungkoy na sukumo coaching sa tung tawbiyo hay na ito Ziribam district ki Borobekrada deploy tawduna leiba CRPF ki Casper gari ama ngarang Ziribam da halakpagi lambida accident thokpadagi personnel tara mangathoi asopa nangkhre hairi tawdok thokfam dagi fangba pau amagi matung inna leiba thiba tawdok aduda asopa nangkhiba CRPF personnel sing adugi manungda mari amana Silchar hospital da pukhatuna laikanaki amade taret amana Ziri hospital da layang pathap sathaki hairi Facebook ta Chief Minister Nongthongbam Birenda threat tawba post thagatpada chenabani haiba mioi mari Manipur Police ki Cyber Crime Department na Karnataka Police ki mateng lawduna Karnataka ge Bengaluru dagi phaba ngamkhre makhoi mari adudi Thiam Dharmendra TS Roman atopaming nauba ningombam dingku amadi malem nganba leithangbam atopaming malem kawi hairi makhoi mari asi Facebook page Manipur News Group 2024 ge admin amadi moderator singni hairi makhoi mari gi manungda Thiam Dharmendra Singh Bengaluru gi private company amada thabak tawbani mahak mobile phone aniga konana Bengaluru gi Whitefield Road ta leba RMZ NXT building dagi fakhibani mahak Imphal West ki judicial magistrate ki court ta puthoklaba matung thas dagi tang 13 fawa judicial custody da thamkhre mahak thas dagi tang 8 da faraba matung court amadagi transit remand lawduna Manipur Police ki kangbu amana Imphal tamna puthorakhibani hairi Case asiga mari leinana fakhiba atopa mioi ahum adudi belda thadokre hairi
Primary Health Center PIC Wangu Laifamgi Dr. Awat Pathabiraknaba Health Minister Amadi Mari Lainaba Singda Haizaduna Ladingaida PIC asidagi handakta Dr. Ama transfer tawkhibagi mayokta ngasidagi lamdam madungi miyamna hospital get lonsinduna khongjang sangsinkhre Kaksing district ki Sugnu SC manungda leiba PIC SC Hospital Management Committee maruiba thaupuba singyauna ngasi hospital asigi akoibada leiriba miyam amadi Kumbi SC Wangu ahaluptugi Mairapaibi singyauna hospital asida pangthokiba mifam amada Hospital Management Committee ki TS Dhamenna PIC asida leifam thokpa Dr. amadi staff nurse ki awat palaina leina haukiba sahi taramukki mamangdagi pung kunmari supna hauzik leiriba Dr. khara asina mathau tawduna lakhiba adu tha asigi taramathoidagi Dr. Watpana miyamda ana layingbagi thabakta nongmuda pung kunmari piramba facility adu piba lepkhre hairaduna Lairiba Dr. amadi staff khara asina irang asina maram oiduna changjapam lauduna lairiba wangugi tongan pa mafam mapangi relief camp ta chayol amada anirak thokna ana layeng health checkup tawba yauna hidak langthakna chingba sing pibagi thabaksu pangthoktuna lairibani hairaduna PIC asida Dr. amadi staff nurse ki award pasing kayara khanna mari lainaba singda haizarabasu thabiraktrabanina miyamga loinana award pa Dr. amadi staff tharak triba fawba hospital gate lonsinbagi khongthang ase lorakpani haina phongdokhi Amaromda PIC Sigimnakta Lairibi Mairapaibi Amom Angau Sanana Fongdorakibada Hospital Asidagi Dr. Transfer Taukraga Mahuti Thabiraktabana Ngasi Fawba Dr. Watlaga Leiba Asina Ana layeng madam yamna thengnariba khudong sadaba sing asigidamakta awatpa Dr. Thabiraknaba tha asigi tarukta Health Minister da haijaba chatki adubu unaba fangdabadagi local MLA gi khuthangda haijabadagi Health Minister na awatpa Dr. Athubada tharaklagani haibagi thajaba piraklabasu ngasi fawba thabiraktre Minister su tumina leisinkhre CMO da Dr. Ama khatang arrange tawbiu haibadasu upai leitre hairabanina hospital asi thambagi mathok tadre hairaduna Hospital get lonsin bagi pirep asilorakpani haiki. Hokiba December ki tang kun ga humdoida mafam sida taramba doctor ama mahut chung yaw dana amuk transfer tok pi khare aduna koi emo mari khak lairamba se emo ahum khakta ngaire in charge yawraga adoga hariba hospital asida hujik koi ki kano leite staff nurse ani khaktani adoga supervisor leite panbirebe lengak sina adoga government sina masi ubidana main power whatever mafam sida amukaso akoi emo loktokibadagi akoi haukiba akoi tang taraga mathuidagi de akoi 24 by chalaiba ngamdadana lae 24 by chalaiba ngamdabasina akoi gi akoi bada lairiba surrounding da lairiba akoi gi patient sing da nataga lairiba pazasing soki mati khudong sadaba thogan basa akoi management committee gi site gi so adogo hosan gi site gi jam nungai tabadi How you do doing the lady from Mairapaibi Mamsing as a Kanazarga or San as a award be stops in character getting a city gateway. Tong Rolagani. Ako hospital na sida Dr. Mahu transfer Hagiba, transfer Hagraga Mahut Amatambiram Daba, Mapamse Asum Hangalamba, Asigumama Pam Hangalama Okuna Hantang Taruta, Minister Unabazale, Minister Masamak Unaba Pangakre, MLA Kutang, Minister Akuga Pound Zabada. Kudak arrangement tarong na bahot na zage hayroga ngasi pawbat tumin na lesin kibagi mayok tani ngasi imay ben singa sangsin jari ba khongja ngasi aduna minister su tumin na lesin khare CMO da kuna doctor amakatang arrangement taw biwa habasu CMO su upay leti hare adu aragadi doctor wat na ledi ba mafam sida arrangement taw bir habasu adraba minister da doctor thar habada su doctor thabi raktraba adu aragadi hospital se doctor wat na leibagi mathau kana dare haiduna ngasi dagi hongna hospital se thinjilani Manipurdagi retired army officer anida Indian Army gi General Upendra Dwivedi na Veterans Achievers Award khusina khre award piraklaba army officer ani adudi 13 suba Gorkha Rifles ki Lieutenant Colonel L Manongba amadi ani suba Naga Regiment ki subedar Major P Pizu Maungni retired army officer ani asibungasi Maharashtra gi Pune da leba BEC Center da pangthokiba 63 lak suba Army Day Parade
General Upendra Dwivedina ikai khumnaba utkibani. Award asi retired Lieutenant Colonel L Manongbana Manung hanjinba mafam singda leiba ex servicemen singi mafamda army gi maikadigi selgi yauna atei mateng kya fanganbada asoba thodang lauki. Masigi mathakta retired Lieutenant Colonel asina Wings of Hope Charitable Trust kauba trust ama hangdokduna Manipurda thokliba irang asida kana laizadraba angang humpuda lemna mahi masing tamba fanghanba amade mapuroiba kaina krabi singda trust asina mateng pangle. Anisuba awardee oina retired Subedar Major Honorary Lieutenant P. Pizu Mauna Army da thabak sangnaba sanapatigi makhan khulda leiba Misty Hills da naha kayada recruitment ki training facility kaya pikhi hauzik fawbada maha ki maikaidagi training piduna naha chahum lom Indian Army da Agnivir oina amadi atay Central Armed Police Force singda thabak fanghankhre. Army officer ani asina lauriba thodang bo sakhang biba oina Indian Army gi makok General Upendra Dwivedina ngasi officer ani asigi mafamda award sing asi khusinakibani. Arambai Tengol Unit 2 Andro Branch ki ming season aduna mioi kharana drug saba mioi khara phadok phajin tawbada mioi ama lekidaba adu Arambai Tengol Unit 2 ga mariya matalaina de haina Arambai Tengol Unit 2 gi controller na thadorok serol amada phongdorakli mioi kharana Arambai Tengol Unit 2 Andro Branch ki ming season aduna tawrambani thodok aduna chenaba mioi sing Arambai Tengol Unit 2 gi tengoloi sing na pharaba matung logi oiba thabak sing lokhatnaba police ta sinakre haina Serol asina makhatari. Paugi marathana ten break amatang lauzari. Admission open. Honeycomb Foundation School Mongsake Bore Makongda Leva Asigi English Ngani Kunmanga Kuntaruk Session Gi. They care class 5 Hobby admission hosere. School asing Tina Trent or Apaba Amadi experience leraba Ozakayana Angang Sibu section na Takpitambiri. Ming Zanmaki Oina Sucha the Yanka discount Pizari Asida Sunatana, Ate Kudong Sabakaya Amasu Tamzari. Pizari Kudong Saba Singasi Akaknabamatam Karakatagini, Nasimak Lexin Biratuna Akopomarol Kambiho Amadi Kudong Saba Silobiho. Go Aviator Academy na Manipurgi Housing Oiliba. Tangdu leitadana leiriba asigi yenglaga haurakliba satrasingi damakta free course pizari coursing adudi cabin crew amade ground staff akopa marol gidamak contact tawbiraku 7005285195 amasung 7005819002 natraga aikhoigi office Nongmaibung Imphal East lengsin biraku Amukana taram noksari makhataba pau. Seba Samiti Kakchingi Yankai Nipan Suba Mapok Kumon Thoranga Mari Lainana Samiti Asina Chahi Kudingi Piba Korirolgi Manasing Nasilan Thokre Kakching Pausupat Lekai de Leba Library and Information Center Kakchingi Mipun Sangda Pangthokiba Thorum Aduda Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy Imphal gi Vice Chairman Longzam Zoisandrana Athoiba Mithung Sahitya Seba Samiti Kakchingi President Suiriba Sahitya Academy Awardee Khetri Birana Thorum Mapu Amasung Sahitya Academy Awardee Yumnam Ibomsana Akhanaba Mithung Oina Saruk Yakhi Ngasigi Mana Lanthokpagi Thorum Aduda Yambem Satyana Katpa Wareng Amasung Criticism ki laik tapiba Yambem Mani Sahitya Mana Lisingani Kun Marida Angan ba Kunaida Nupi Satam Hairiba Laik Asigi Aiba Dr. Khetri Mayum Santa Yendrembam Tabopina Katpa Novel Amasung Short Story ki laik ta piba Mana Yendrembam Surlata Puraskar 2024 na Umpudrama Thoigi Nganu Thangong Haina Mingthonba Wasem Wadi Asigi Aiba E.S. Sundar Jingku Moirang Laima Ningsing Kavidas Mana Lisingani Kunmarina Imagi Kaithel Sairingi Aiba Tongbram Amarjit KSS Saubana Katpa Ato Palondagi Manipuri da Handokpa Larik Tapiba KSS Sauba Translation Award Lisingani Kunmarina Annie Frank ki Larik Po Manipuri da Laisabi Macha Amagi Deri Haina Handokpa Larik ki Handokloi Aiba Nomaithem Kiran Kumar KSS Bir Nakatpa Manipurgi Mapanda Khunda Laita Duna Laikraba Manipuri Aiba Aibi de Piba Mana KSS Nalini Sahitya Mana Lisingani Kun Marina Hinglamge Nasung Langi Saireng Lairiki Aibi Thoksom Anjana Aduga Dr. Yendrembam Sangitana Katpa Autobiography Lamkoi Wariyamadi Drama Agi Lairik Tapiba Yendrembam Godador Ningsing Mana Lisingani Kun Marina Nungsibi Japan Gi Aiba Sarachan Thiamda Kusinake
Manasing asira steloi na lupa listing tara inafi amamam amasung sakhang se amamam yauri. Mana lanthotpagi thoram aduga mari lainana samiti asina puthokpa chumthangi humphutaret suba masing phongba Manipur ngamkhai ngakna mohonabada thawai katkraba mandi khul ngakpagi thaudang lauribasingi mafamda minute ani tumina leptuna ikai khumnaba utpa amasung laikhidraba aiba Sahitya Academy Award amasung chumthangi editor soiramba maibam nabaki sor amasung Saknairaba aiba pukrambam kunjogi matangda Dr. Chirom Rasketan namadi Kaksing Samarjitna wafam kyasu fongdokhe. Kanglai Laisa Falna Equigi Kunailon Kangminasi Haiduna Sataraki Batorum Ngasilo Senkre, Hokiba Kumzalistingani Kun Marigi December Gitang Kun Taruptagi Hauraga, Ta Asigitang Tarap Havalam the Masigi Mafam Gata Satuna Equigi Kunailon Kangminasi Haiduna Haurak Libanaha Singda Equigi Inat Gimatangda, Kanghanaba Sansilakiba Dugi Luisin Begitorum, Ngasi Jawaharlal Nehru Dance Academy Gi Holda Pangthokre. Loisenbegi Thorum Aduda Public Works Department Youth Affairs and Sports Ki Minister Govindas Konthozamna Athoiba Mithung Kanglai Laisa Falgi President Sana Mangangna Thorum Mapu Amade Manipur Handloom and Handicraft Development Cooperatives Limited Ki Chairman Oiriba Lamlai Assembly Constituency Ki MLA Khongban Tabam Ibum Sana Akhanaba Mithung Len Oina Saruk Yakhi Thorum Aduga Mari Lenana Works Minister Govindas Konthozamna Phongdokibada chumna chatpa khunai ama oina ba khotnabada ningol singi thodang yamna chawi khunai amada ningol sing pangal lehanba mathau tai makoina pangal leiraba matam aduda khunai asi ingtappa mara chetpa afaba ichai su puthokpa ngamduna mangjil thana chatpa ngamba khunai aima soidana oigani haibagi asetpa thajaba lei loinana ekhoi gi leizari ba lolasi fazana khangminaraba matungda ekhoi gi ipa ipuna thambiramba asoba langai ama lei haibase puna khangminaba mathau tai Ipai ipuna thambiram bachatna kanglon sing aikhoina kausilakpa tarabadi khunai asi mutharakpa yabagi phibam ama lakpa yai ning tamna leijaramba khwaidagi kanba phurup ama lukhini haibase aikhoina khangminnaba mathau tai haiki aikhoigi khunai lon khangmin asi aikhoigi lon sing se dikthejana nainara matung sida aikhoigi achokba heritage ama ipai pu singna thambiram achokba lan nama manungda Lay se ko khang na bo na matau tai masida punna makloi yawe ko ngasi khunaida akhoi ipai pu singna thambiram ba kanglon mayam ama mangsil lakbadau ma ko naina da badau na tawba punna maksing asi akhoi gi achawa mangjaba akhoi gi culture akhoi gi tradition akhoi gi heritage se mang ko matamda akhoi gi identity akhoi khunai se masak mangakadoine khunai si akhoi sakta pangam oidawri Aduna ningtam na leijaramba khwaidagi akanba furup ama lukhi doine se koi punama khangmina mathau tai na ai thamjage Haukiba January Gitang Amadagi Hauraga Lakliba January Gitang Kuntrama Thaifa Lebak Sinba Thungna Sathagadaba National Road Safety Month Thobal District Lilong Kaithelda Awareness Program Amagaloinana Ngasidagi Thobal District Deputy Commissioner Ahanthem Subasna Hodokre District Administration Thobal amasung National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL ga khusam naraga sinba hodokpagi thoram aduga mari leinana wangangbada Deputy Commissioner Ahanthem Subasna phongdokhibada National Road Safety Month asi chahi khudingi January gi tang amadagi na 38 fawa sathagadaba thoram amani masi pangthoklibagi maramdi aikhoi gi leibak asida accident thokpadagi misimina amadi asok apan gi sang asi hantha hannabani Thobal District tasu National Highway chamaga ani Trans International Highway semba loirakpaga loinana lambi asida accident thokpagi sang wangkhalakli district asigi Transport Department na piba report amagi matung ina mamang sahida e salan marifudra rongkaktuna traffic ki kanglon thugai bamyoi singdagi lupa lakh 3,35 khongat pangamkhi aduga traffic police na traffic ki kanglon thugai bamyoi singdagi fine oina lupa 9,4 khongat pangamkhi District asida traffic ki kanglon ngak na chattaba mioi kya ama gari thauri haiba du report asina takle asigumba khudong thiba asidagi ngakthoknaba gari thauri ba mipung khudimak na lambida kanglon somna gari thauba traffic rules ngak na chatpa mathau tai mama mapa oiriba singna sahi sudriba macha singda gari thawhaloidabani haikhi loinana National Highway da kanagumba mioi kharana road drive divider thugaiduna lambi Patokpa Lambigi Service Lenda Lanai Potsai Paisinba Amadi Potpam Pamzinbagi Hainabi Tadok Biu Haina Deputy Commissioner na appeal tauke
ngasigi National Road Safety Month hawdokpagi thoram aduda District Transport Officer Thobal Hemo Sandra NHIDCL ki official Lilong Municipal Council ki caretaker Chairperson amadi official sing saruk yakhi ngasigi thoram aduga mari leinana District Hospital Thobal gi eye department na sinduna free eye camp amasu pangthokhi Kasi ko kay na kinogi drive si sa pagi manong may pwede report na pangjarabada so transport department ki side lagi nasi ko na e-chalan si sani gantare ko ulap na paisa na lupa lakh ka lisin trawa nasi ko kay e-chalan pangjarabani mana naki manse magkiram draga so si suti ki dabaya ay dawa e-court ka lago wat ki draga dahil magi gari ki license ka lekka ko yabagi ko lakadawgi system dune ko ina sida satasi aduga traffic police ki wayna su ay wagi kopalda khawkiba tan niban dagi ay ko drive ta ko jemani object khawna kalang mo grani pa targa paisa wayna lupa lising ni kumapan object hangkai sida ko mo ngamanewa Lambi da thokpa khudung thiba sing hanthahanna ba amadi accident thokduna mioi kya gi punsi mangba hanthana ba pandam da tha sig amadagi na kunthra mathoi phawba lebak sen bathongna pangthokliba kunthra taruk suba National Road Safety Month 2025 Bisnupur district ki oina sulambi gi khudung thiba yaudana ba wakhal taminana ba paujel pu ba bike amadi car rally ama district asigi deputy commissioner Laurembam Bikramna lamthaduna nga se hawdokre Bisnupur district ta leiba nga Lenga Kiloisang Singh, District Transport Officer, Superintendent of Police, Chief Medical Officer, Amade General Education Officer Singna, Kusam Naduna Pangthokpa Rally Aduda, Deputy Commissioner Bisnupur Mini Secretariat Complex DC Office Mamangdagi Lamthaki, ADM Bisnupur Tourism Upendra, DTO Bisnupur Khumuzam Jimmy Amadi Atai Makok Thongba Official Singsu Saruk Yaduna Pangthokiba Lamthabagi Thoromaduda Bisnupur gi DC Laurembam Bikramna Saruk Yakiba Khudingmakta Road Safety gi Chatna Kanglon Khudingmak ngakna chatkani haibagi wasak lokhi Rally adugi saruk ama oina Road Safety Enforcement Drive ama sutidim lambida sathakhi Thorongi saruk ama oina Road Safety Enforcement Drive Health Camp, School Road Safety Awareness Campaign, Quiz amadi Drawing Competition, Poster Campaign, Hit and Run Motor Awareness ki thoram kaya amasu chaliba tha sigi loidriba fawba sathagani hairi Bisnupur gi DTO Khumuzam Jimina Phongdokhibada miyamna road safety gi chana kanglon sing mapung fana inbidrabadi thoram pangthokpagi khana kanabasu leite haikhe Loinana lambigi khudung thiba thoktanaba Transport Department na piba chana kanglon sing miyam na ngakna satpiyo amadi lumidang da gari thawba matamda accident hantanaba high beam seasonabagi mohta low beam seasonabiu haina so appeal taw Transport na pizariba akhoi rule and regulation traffic ki rule and regulation je follow tawbiraga mayam public na so rule and regulation fazana follow tawraga sapirabadi akhoi gi road safety asi gi mapung phaba oigani akhoi na road safety ji tawre haraga so mayam na road safety ji fazana akhoi rule and regulation je apply tawbidraga di pose tawi haibagi karimta kana basu leite aduduna mayam so akhoi na gasi hojariba pose Lairiba rule and regulations fazana follow tawbiyu copyu aduduga akhoi gi accident sida akhoi so mi sihaliba kholaliba mayam ji kharadasu kanba ngamnaba mayam nasu mateng pangbiyu haina transport department haijari Manipur AIDS Control Society Mdesizo Hospital Research Institute na punna khusam naduna anti-retroviral therapy ART Center ama Langolda leiba Siza Hospital and Research Institute ta ngasi hangdokre ngasi nungthil Siza Auditorium da ART Center asi nongna hangdokpa ki thoram maduda Manipur State AIDS Control Society ki Project Director Haubam Rosita, Siza Hospital and Research Institute ki Managing Director Dr. K.S. Palin amade Siza Hospital ki Senior Consultant Physician Dr. Moirang Them Kulachandrana Maruiba Mithunglin Singh wena saruk yakhe thoramaduga mari leinana Haubam Rosita na phongdokibada Siza Hospital na HIV AIDS ka sagona duna hingliba mayam asigi damakta ngasi nauna hangdokliba anti Retroviral Therapy ART Center asina hena khudong saba ama piba ngamlagani atubu hauzik max ki data record ta HIV AIDS ka sagona duna laiba mioi lising tara rom ART Center singdagi hidak lawduna sabagi report laitri makhoi singa tu su treatment tawnabagi damakta ART asi chathok piu loinana appeal tawraduna ngasi sizada hangnaba ART Center asina hanadagi salaiduna leiriba ART Center singda leiramba Lord Singh adu kharada oirabasu hanthaba ngamlagani haiki
लोइनना हानादगी लायेंग चथादुना लेरक्लबा मियोइसिंगदसु हेना खुदोंचाबा फंगहनबा ngamlagani हाइखि ngasigi ART Center launch tawbagi thorom aduga mari leinana Siza Hospital and Research Institute amadi Manipur State Edge Control Society anina MOU amasu sign tawkhibaga loinana center asida nauna thaupugadaba staff singda su achamba khudol sing piduna ikai khumnakhi जिलेबा सेंटर से कोई आपतगी जेना सिगी रविस्टा है थम फसना तो वो हम लोग कोई साइटिस को करना बात में ना अथॉरिटी की साइटिस को काफी तंगी लगा आखिर बसिंग सी पैदा सर्विस पी को हम लोग पे ना नाइजेरी अतो मैंने ना आपको ये वॉल्यूम हटा बदल लगा ना रिंस्टा सिनिस्टा वॉल्यूम ट्रीटमेंट हुई अतो ये वॉल्यूम हटा बदल लगा ना मरवई ना साइकी दक्षता ने काबू खरसी मसीसु केना अट्रैक्ट तौनबा कोई लापुंग भाई तारे लापुंग न बतौरगा कोई सबसा वाली सर्विस कोई पीनबा इस साइटिंग बन सके ट्रीटमेंट गाइडलाइन अनोबा नाको की गाइडलाइन सिसु केना अपडेट अंतक स्टोरी पसी तौदबसु कुइरेना काले अनोबा दा रेजिमेंट दोलोटी काबिगा तलपसिदा already hala private practitioner se ke ki mo matamda manipur se community do matamda asin se sum ali alo odra sum room do ma darka li na na ke su feel those hala le ni se proximity bina be khanza basin ne to boda ni tara mo pe mo pha da maina to su khara ni kara no treatment de amane activity chahiya mo ba activity sanse pe to bo mam da na new generation of city lines ke su doctors khara specialist kara improve the pangana treatment ki guideline do in a workshop ko mamasu rings and maybe season the su at center hamada di workshop jo mama so that all NSCP activities simian se pina renu update to sana bagi ko sa slow bagi be masoina sincere again Mayang Imphal Block Congress Committee amasung Mayang Imphal Mahila Congress Committee ani na puna sinduna Mayang Imphal gi konsak ta leiba Khumuzam Community Hall da matik manga leiba asangba khunai amagi damak ekoi pukning haksang fana thamse haiba hiramda kumjali singani kunmanga gi calendar ma ex minister Dr Khumuzam Ratan Kumar Singh na phongkhre thoram madu da Block Congress Committee amasung Mahila Congress Committee amadi constituency adu gi tongan tongan ba mafam dagi lakpa mioi singna saruk yakhi Mamang Sahida Health and Nutrition Program asi hawdokraba matungda kendra asida leiriba mioi singbu haksang fana thamna bapandamda kumjali singani kunmanga dagi hauraga saliba sahi asigi oina constituency asigi polling khudingmakta chathana ba awareness program ase hawdokhibane mioi bu khudingmak hasang fan leina bu honabada amadi asangba khunai ama semna bu honabada pungning wakhalai dana leiba changi haina ex minister Dr Khumuzam Ratan Kumar na phongdokhi Ruda Academy Thobal Inkhatuna Mahiroi Khunaibu Asumba Lambida Punana Buhanarapa Sahi Kuntaret Mapung Parak Pagaloina CBSE Delhi da affiliate Tauraba School Asigi Kuntaret Suba Foundation Day celebration ngase Thobal Wang Matabada Leba Academy Asigi campus the Pangthokre Tauramadu the DM University gi Hanagi Vice Chancellor Dr N Rasmohan Singh Manipur University of Culture gi Librarian Dr TS Khomdon Singh NCC GP Headquarter Imphal gi Deputy Group Commander Colonel Anil Kumar Amadi Taramari Suba NCC Manipur Battalion gi AO Major B Ras Kumar na athoiba Mithung Singh oina saruk yakhi Thorom gi mapung oiba saruk ama oina athoiba Mithung Singh na school asigi Annual Bulletin 2027 phongki Amadi Hendok Thoidok laba Mahiroi Singda Amadi Oza Singda Mana Singh amasung khudol Singh yanthokduna pungni thogat pagaloina na Mahiroi Singh gi cultural program kaya su utki Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy Imphal Manipur amadi Manipur State Kala Academy Imphal kusam naraga Zaribon Kala Academy Lala Hailakantia Samna Sinduna Zaribon Kala Academy Auditorium Hall da satharakpa 15 days workshop with Manipuri Natta Sankirtana and Pung Solom ngasiloisin kre ngasiloisin bagi thormasida Zaribon Kala Academy Lala Hailakanti gi President TS Benu Babu Singha Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy Imphal gi Director Pukhrambam Bilas Singh amadi Language Advisory Board Saitya Academy New Delhi gi Member Biro Lana Maroiba Mithunglen Singh oina saruk yakhi Workshop asida yaukhiba singna Pung Solom Nat Sankirtan da nupa amadi nupi singna Nat Sankirtan su utki
Makha tarakpada sanabagi pau amuk lawbirase. Telangana na yumbu weraga Warangal gi Hanuman Kondada Zatharaki ba Kuntramari Suba National Sepak Takraw Championship ki ngasi sanaki ba quad event ki men's kanglup ki sanaki ba quarter final match ta Manipur Himachal Pradesh pu set ani sinoda maithiba piramduna semi final changbangam ki semi final match ta Manipur na All India Police ki khutta set ani sinoda maithiba nanghauduna ahum suba mana fangbangam kre Quad masana gi ngasi sanaki banupi kangluki quarter final match ta Manipurna Odisha bu set ani sinoda maithiba piki semi final match ta Manipurna SSB bu set ani sinoda maithiba piki final match ta na Manipur bu All India Police team gi khutta set ani sinoda maithi hoduna ani super position lobangam ki School Games Federation of India ki midyang makhada Jharkhand na yumbu oiraga Ranchi da pangthokiba Humpunipan Suba National School Games ke athletic events ki high jump ta gold medal lobangam khraba longjam Tom Cruise po Thangmaiban Kendra Development Organization takdo amadi Thangmaiban Kendra gi MLA Khumukcham Joykisan samlaba thoram amaga loinana ikai khunakre Manipur amadi Thangmaiban gi oina mingsat purakhraba athlete na Jharkhand gi Imphal International Airport ta thungladuna takdo amasung imung manungi mute singna taramna ikai khunakhibaga loinana makhatana mahaki poknafam lamdam Thangmaibanda thungladuna takdo na sinduna khoyathong community hall da pangthokiba chamlaba thoram aduga mari leinana Thangmaiban Assembly Constituency gi MLA KS Joykisan Fongdokhibada Sanaroi asi Thangmaiban Kendra Development Organization takdogi midyang makhada chalaiba boarding da leiba khoyathong tombisna high school gi class 10 tamliba mahiroini Mahiroi longjam Tom Cruise lakadoriba national gi thakta adusu yamna competitive oiba lamdamasi gi sanaroi singa thengnabada kharawaba oiba high jump event ta gold medal lorokpa sinungaiba amadi apenba poi mahakna yamna kanna hotnabaga loinana Honazarakpa aduna ngasi lamdam asigi mingzat purokpa ngambani makhatana Tom Cruise boarding asida adumak leihalaga mahaki talent hengatna bokona hangani MLA Joykisan makhatara duna takdona kendra asida leiriba sanaroi kaya yokhat khigani lamdam asida leiriba miyamna sumasagi talent leiba angangsing yungi oiba awaba mayok nariba sing lekai club na yokhatuna lamdam asigi mingzat national and international gi thakta pukhatna bokona minasi haike gold medal lawrakraba athlete longjam Tom Cruise at Thangmaiban Hizam Dewan Lekai de Leiba Longjam Komol amadi Longjam Me magi machanupani aduna tungda sumana hena kumang yoksel na koi hena Manipur gi muchet purakani na asa tawi adaga dum koi takdo na sugu koi takdo na koi Thangmaiban gi mamam sem na ba thamebo boarding sidai da koi dum khatan lehalaga masung groom doge na koi khanjai aduna Ate Madana Sanaroi Sing Jago Sangot Pagi Pandam Mumadum Tamzari, Mamma Sumam Sangot Cre, Joko Sangot Panum Tamzari, Adana Akoi Tamiban Manipur, Mampurana was so Koi Manipur talent, Lady Ba, Adumam Sing Jago, Incut people, Drakali, Maitan, my family in Katpakara Warasu, Laikan and Lady Mam in Kalaga, Akoi National International Takta Pukatneva, Honasi, Koigi Maitei, Manipur Sing Pride, Haitare Manipur Sing Pride Sing Jago. Masih handan gopsi ko ijat leina ko hingsi Manipur Veteran Cricket Association sinduna hokiba sahi December gi tang nipan dagi hauduna langthapal public ground la team tara nipan group mari da saruk yaduna satharakliba kunmathui suba Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanaki ba match ta BSC Brahmapur sangai chu thekna ran humpuda LCC lamsangbu maithiba piki match asida BSC na ahanba innings bet paiduna innings ki apiba over kuntra loibada wicket nipan turaga ran sama marifu umdoi lauraga target ran sama marifudra mari thamkibada LCC na ni suba innings bet paiduna innings ki over kun mari ball ahum da wicket nipan turaga ran sama kun humdoi khak lauduna match asimai thike match asida LCC gi punna sanaroi tara khak lakhibaga loinana sanaroi anina sanabagi manungda injury leibana match asimai thikibani sanakiba match asi mai pakraba BSC gi sanaroi thongambana ball tara taruk mayok narga ran kun lokhibaga loinana over taruk ball langduna wicket ani tuhunduna man of the match ki title lokhi satharagdiba tournament asigi hayengi match ta model club chingam kha amadi UCC uripokna sanaragani Ngasi Mixed Martial Arts Authority of Manipur na annual body meeting cum reception program ama sinduna Aztec Fight Studio gi fighter singi pungning thogat kre
Association asigi President Chingangbam Okendro Maitai, Secretary General Salam Lemba Maitai, Special Invitees Ningthem Korimayum, Sana Henba Maitai Amade, Nirmal Kuman Nasarok Yakiba, meeting of the Pungin Tokat Kiba Sanari Singer today, Kezi Yankaimanga Kanglupta Bambam, Kezi Yankaini Toida, Melody Amadi Nasirudin, Kezi Humpudragi, Kanglupta, Sahidurne, annual meeting Asigamari Lenan Association Asidagi Tokiba Sanari Singu Pungin Tokapoina, Tracksuit, Bottle Sekar Amadi certificate sing Yantoke. Very powerful, I am one you labor, don't think about that. Kayan, economic, whatever, the use and everything, wow, maybe the salary of whatever it is, and I told you, I told you, but under the decline, far than ever. Although how I over at the neighbor exposed to everything. Young thing in that moment, who put over the game, I am carried about like Pamuba, Sata, I am one, I will come like this. Although who has it tea, I wrote when I had genuinely, I have no more with the belief of the Silkman, Tanaka. Another Kamai Akui, Havalan Gadage, Sanori Kamai Sinakadage, when he produced Sanori Kamai Kutukadage, I will say, we couldn't have a minasi, and how I don't come in the sea. I am one of the players in the war is India. I was selection from Madam Baba. Some guys, financially problem with normal mentally with him. Problem with practice organization, international Bologna. Kamai tu siapa kok thal madu thal ada apa kena pesa siapa ini tak tahu ke. Amai cakap dia ada ke wakalun sih tak. Orang ama dia sepower. Masih pun masih all the way to the koi to the nak tu saya mati pamani bukan nak roh sih. Loisilakpada maroi babau amuka na pisari. Manipur lenga ki senthang makhada Imphal amadi Guwahati Kolkata amasung Dimapur connect tawgadaba Alliance Air gi anova flight sing launch tawkhre ticket mamal yamlabada listing manga dagi helaroi hairi Military chingnaba singna Imphal West ki kangsup singda leiba Manipur Rifles ki camp tangarang numidang drone season aduna bom thadarakduna lamdarakre Amade Marimai Liangmai Khulda Khulai Paibasingna Khul Asigi Nupi Taruk Yang Namisam Nipan Phuba Chaiba Taurambabu Tongan Ba Mahairoi Lup Singna Akan Bamongda Yaningda Bafongdorakle ISCOM News na pizaba ngasi nongmagi oiba Manipuri pau matang asida loizari mining tabiriba punamakpo amuka na khurumjari